saya Ali dari kelas 5 C akan membuat toga. Bahan-bahannya ada sirih, jahe, gula aren, dan air. Pertama-tama kita potong-potong jahenya. Lalu kita masukkan semua bahan-bahannya. Lalu kita tunggu 5 menit sampai menit dan diam. Dan diamkan. Lalu kita masukkan ke gelas. Sudah itu apa? Ini jahe-jahe kan? Sama jahenya itu. Air atau jahe? Diaduk. Mau. Masuk Ke dalam gelas. Masukannya harus hati-hati karena masih panas. Bermaksud untuk meredakan batuk dan menghangatkan badan. Minuman ini memiliki khasiat untuk meredakan batuk dan menghangatkan badan. Lalu kita minum selagi hangat. Obat toga ini mudah dibikin dan bermanfaat untuk meredakan batuk dan menghangatkan badan. Dadah.